Pero tambe dentro di poko nos ta bai kuminsá ku un otro forma di traha pa loke ta esnan ku tin mester di guido forensiko, personanan detení. I tur esaki a base di best practicesnan ku nos a wak den e paisnan karibense di Reino. Pero mi ta kere un punto hopi importante tambe ku nos a logra konkretisá durante di e kongreso aki, i por sierto siman pasá e grupo di trabou ku ta trata e parti di legislashon tabata presente na Aruba i durante 3 dia nan a traha riba tur e diferente aspektonan pa nos por yega na un konsepto di lei nobo ku ta toka e materia aki. I dentro di algun luna lo wòrdu presentá e framework, si mi por yama asina, pa nos yega na legislashon nobo, mirando ku legislashon aktual pa loke ta trata tur e paisnan den Reino ta hopi outdated. I mi ta kere atrabes di e produkto aki lo nos por brinda mihó kuido tambe na tur esnan ku tin mester di esaki. Pa mi persona i pa nos sigur esaki ta un di e doshenan ku mi ta haña mas importante. Mi ta kere no solamente e ta un deber di nos pa brinda e kuido aki na tur esnan ku tin mester di dje, mi ta kere e ta lokual por afektá un persona i e ta e kos di mas pió ku por pasa un persona na momento ku e tin retonan pa loke ta trata su salud mental. I pa motibu ei esaki ta un doshé ku pa mi persona ta hopi importante. I pa motibu ei tambe e rekomendashonnan ku nos lo haña for di tur e profeshonalnan aki di Sint Maarten, Boneiru, Kòrsou, Hulanda i Aruba lo nos sigur sigur perkurá pa ehekutá esakinan tambe.